Shalom ras mejuah-juah man banta kerina si kelengi Tuhan. Jumpa kita arah channel YouTube, arah tengah-tengah klasista, GBKP Klasis Medan Deli Tua, janah si oraten kita i bas paksa enda rikutken bahan sermon kebaktin Minggu tanggal 12 Oktober 2025 i bas liturgi Minggu Moria. E maka upai lenga si orati terbagesen kerna Kata Dibata i bas paksa enda, mari si pebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa si ni Surga, kataken kami bujur i bas kesempaten enda, Tuhan. Bereken waktu man kami guna jumpa arah channel YouTube enda, guna banci radu ras kami guna ngorati katandu arah bahan sermon kami i bas kebaktin Minggu tanggal 12 Oktober 2025. Gegeh dingen kepentaren i bas Kam nari si pengasup kami guna ngangkai katandu. Bujur Tuhan, endesken kami pertoton kami i bas gelar Tuhan kami Yesus Kristus. Amin. Si jadi invokasionta i bas Minggu 12 Oktober 2025, ibuat i bas Kuan-kuanen 31 ayat 10 nina, "Andiko seh kal serana muat ndehara si cerdik, sebab ndauh kal ia ergan pasangken permata si erdilap." Janah ogenta 1 Petrus 3 ayat 8 seh 16. Khotbahta Pengerana 9 ayat 8 seh 12 alu tema, "Katawari pe cirem dingen siang ayo." I jenda siogeken kami bahan khotbah saja, bahan ogen la iogeken kami. Bahan khotbahta Pengerana 9 ayat 8 seh 12. I jenda iogeken kami man banta kerina. Cirem dingen sianglah ayondu katawari pe. Pesenanglah dirindu ras ndehara kekelengenndu. Kidekah kegeluhen si sia-sia i doni enda si ibereken Dibata man bandu. Pesenanglah dirindu tep-tep wari aminna pe la lit gunana, sabap e kap ngenca upahndu latih. Dahikenlah dahinndu asa gegehndu, sebab enggo lanai bo lit dahin, ntah pe perukuren. I bas doni kematen lanai bo lit pemeteh ntah pe kepentaren, janah ku ja me perlawesndu? Lit denga si kuidah i bas doni enda, e me, i bas perlumban labo lalap si meter kiam si menang. I bas peperangen labo lalap kalak si megegeh si menang. Labo kalak pentar lalap si jumpa pencarin, janah labo kalak cerdik rusur ndatken kebayaken. Bage pe labo kalak si mbages pemetehna si terberita, tapi kerina nge kalak banci kena sial. Labo ieteh manusia ndigan seh sipatna. Bali ras binurung kena jala ntah pe perik kena ragung, bage me manusia kena cilaka i bas paksa si labo ieteh ndigan. Terjeng enda pengogen bahan khotbahta. Sada lirik lagu Karo nina bagenda, "Cirem min kena, adi cirem kena, tambah manisna." Arah sada lirik lagu enda tangkas man banta maka sikap kal niakap kalak si deban natap ayota, adi ayo e cirem dingen siang. Janah cirem ras siang ayo e ncidahken kerna uga keriahen ukurta. La lit kalak meriah ukurna, tapi berjut ia. Sebalikna, pasti ada meriah ukur. E enggo pasti cirem dingen siang ayonta. I bas Minggu Moria enda, tema si seh man banta e me, katawari pe cirem dingen siang ayo. Arah si e ibabai Moria kerna uga arusna bersikap selaku Moria nandangi seisi jabu, kalak si nterem, bage pe i tengah-tengah kegeluhen organisasi kategorial Moria. E maka mari siorati Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas paksa enda. I bas invokasionta enda Raja Salomo muji sekalak diberu. Kata-kata si ibelasken Salomo enda me, si ibelasken Boas ndube, tupung ibegina uga ulina Rut nandangi bibina Naomi. Permata si ernilap jadi sada kinihagan man kalak si makesa. Sekalak diberu harus ngasup maba kinihagan man jelma si nterem, secara khusus man perbulangenna ras si isi jabuna. Cerdik ras pentar e seri, janah ndehara si cerdik seh kal serana muatsa. Arus lit usaha guna nehisa e, e me alu erkemalangen man Dibata. Sebab Dibata kap ulu kepentaren e. I bas ogenta, 1 Petrus 3 ayat 8 seh 16. Nterem i bas kita, sapih-sapih manusia ngasup ersada ukur, ras ersada pengejapen adi seri perukuren ras pengejapenta, ntah pe sada frekuensi kita. Tapi si nimaksudken Rasul Petrus i je, ersada ukur, ersada pengejapen e arus rikutken perukuren Kristus, si min seharusna erdahin i bas kita. La ego ras perukuren sura-suranta secara pribadi. Tandana, selaku kalak si erkiniteken si enggo ersada ras Kristus Jesus, ersada ukur ras sada pengejapen min, sada ras sidebanna, aminna pe labo kita seri ras sidebanna. Labo ngatakenca maka adi harus jadi seri ras kalak sideban. Tapi uga i bas kinirbagenta e ngasup kita membangun kinirsadan sada ras sidebanna. Sikeleng-kelengen bagi ersenina dingen mesayang, janah meteruk ukur sekalak nandangi sidebanna. Bage me Petrus menggambarken kekelengen si hangat antara sada ras sidebanna, antara sekalak nandangi sideban. Tapi si jadi tantangen i bas kita, tupung kita iperlakuken la adil, atau kita merasa orang lain tidak adil kepada kita, i je me muncul perselisihan ras konflik. Janah si enda banci saja mpeturah sikap saling membalas. Membalas perbahanen si jahat alu perbahanen si jahat. Tentuna si e hanya banci merusak relasita nandangi sada ras sideban. Si kedungenna labo tama kiniulin man banta, tapi sebalikna malah memperburuk situasi. I jenda me kita idilo guna la erbalas alu si jahat, tapi membalas alu pasu-pasu. Sebab Tuhan Dibata si ersemulih man banta i bas kita ngelakoken si mehuli. Nehken kekelengen, masu-masu kalak si erbahan si jahat man banta alu mereken pasu-pasuna man banta. I bas ayat 10 seh 12, e me kutipen arah Masmur 34 ayat 12 seh 16. Enda menggambarken kerna pasu-pasu si reh man kalak si mpedauh diri arah kejahaten, janah ngelakoken si mehuli bas geluhna. Amin bage gia tangkas ieteh Petrus maka banci si mehuli pe siban ibalas dengan kejahaten. Bagi peribahasa ngatakenca, air susu dibalas dengan air tuba. Petrus ngatakenca, aminna pe arus kam ngenanami kiniseran, erkiteken kam ndalanken si mehuli, malem me atendu. Lit ulihna si e kerina, malem ate erkiteken Tuhan si ersemulih alu pasu-pasuna, aminna gia kita ngenanami kiniseran erkiteken ndalanken si mehuli. Ula erkiteken si e kita mbiar, aru ateta mengalami kemunduren i bas ngelakoken si mehuli. E makana ula sikotori pusuh peratenta alu si e kerina. Si bahanca, e maka bahanlah fokusta e Tuhan Dibata. Ula pediat si e mempengaruhi, atah pe mengendaliken pusuh peratenta. Mehamat man Kristus dingen pehaga Ia selaku Tuhan arah sikap ras perbahanenta si tetap mehuli. E tentuna jadi pembelaan man banta, si terbukti man kalak si menghina, si ncekuraki lagu langkah si mehuli, mela iakapna. Sebab kiniulinta ibalas alu kejahaten, janah la sibalas alu kejahaten, tapi tetap kita mehuli janah bersih pusuh peratenta. I bas bahan khotbahta enda, i jenda Salomo mereken bukti si terdauhen kerna kinisia-sian doni enda. Secara khusus i bas bahan khotbahta enda lit piga-piga hal si jadi pengamaten Salomo kerna kegeluhen manusia. E me si pemena, kepeken kematen e ndungi kerina pendahin ras kenikmaten doni enda. E maka harus idalani kegeluhen e alu pentar, yaitu menikmati kegeluhen tupung ibereken Dibata kesempaten man banta. Poin si peduaken, penjayamen ntah pe pengkawali penemani Tuhan e la terantusi manusia. Kerina e berada i luar pemikirenta. Alu la iarap reh mara kelesa si erbanca manusia sengget. Kerna si e la isedari ope si e terjadi ras la terantusi kita i bas kegeluhenta. Jadi, adi sipergermetken nggeluh enda, banci ikataken seolah-olah la lit tujunna. Kerinana terjadi dari waktu ke waktu, melala penungkunen muncul i bas kegeluhen enda, tapi la idat jawapen si memuasken. Kerina sia-sia, la pernah mereken kepuasen man banta. Kita perlu Tuhan si la terbatas e i bas kegeluhenta. Aminna pe la siangkai erti kegeluhen enda, cara nggeluh si bergantung man Dibata e la menjadi kesia-siaan i tengah-tengah kesia-siaan nggeluh i teruh matawari. I bas ayat 8, Salomo si jadi penulis kitab Pengerana enda ngajuk segelahna cirem dingen siang ayo katawari pe. Cirem ras siang ayo e tanda keriah ukur si terpancar i bas ayonta. I bas terjemahan bahasa Indonesia ikatakenna, "Biarlah selalu putih pakaianmu." Adi siandingken maka warna putih e, e me warna si biasa mbue ipake sanga hari raya, hari meriah-meriah, janah enda identik dengan sukacita ntah pe keriahen ukur. Maka arah enda ngajuk kita maka seharusna setiap hari idalani desken wari raya. Mabai segelah i bas pusuh si ermeriah ukur ngasup cirem dingen siang ayo katawari paksa pe. Kalak si ngasup ndalani kegeluhenna alu mehuli, alu dem keriahen, tentu ngasup ia menikmati kegeluhenna. La saja guna dirina, tapi pe bagiken keriahen ukur e si enggo ialokenna, si ialokenna man sekelewetna. Secara khusus man ndehara, man perbulangen, ngatakenca man keluarga si ndeher ras ia, ntah pe kalak si engkelengi ia. Pasangen nggeluh. Sebab la lit si meteh kerna masa depanna. Kerina banci saja berakhir i bas kematen. E maka Pengerana ngajuk kita nggeluh alu pentar, makeken kai si jadi pemere Dibata i bas kegeluhenta. La lit gunana ngayaki si la jelas, sada kepasten maka doni enda dem alu kinilapastin, ntah pe kesia-siaan. E maka penting kal tupung nggeluh denga ngenanami keriahen ukur. E kap ngenca upah latihta si nialoken alu ndahiken dahin. E maka, sanga erdahin e, dahikenlah dahin e asa gegeh ras pengasupen. Makeken waktu alu mehuli guna erdahin dingen nggeluh pentar. Ise pe labo metehsa kerna kegeluhen enda. Ula sipendalem gegehta. Labo lalap si meter kiam i bas peperangen, labo lalap kalak si megegeh si menang. Labo kalak pentar lalap jumpa pencarin, labo kalak si cerdik rusur ndatken kebayaken. Janah labo kalak si mbages pemetehna lalap si terberita. Kerina menuju ku bas kinisia-sian, adi secara manusia mengandalken gegehna jine. Si mengandalken Tuhan, tutus atena ndalani kegeluhen, e me si jadi pemenangna si ngaloken kemalemen ate. Sebab kerina isi doni enda ras wari-warita ku lebe enda lit i bas kuasa ras kendali Tuhan. E maka kerina si erkesah iajuk guna tetap dingen erpengarapen, sebab kegeluhen kalak si erkiniteken e erpalasken kiniteken kap. Kata pendungi, katawari pe cirem dingen siang ayo. Enda me tema si seh man banta. Arah si e ibabai Moria kerna uga arusna bersikap selaku Moria nandangi seisi jabu, kalak si nterem, bage pe i tengah-tengah kategorial Moria. Tentu si enda la terlepas arah uga Moria nggeluhken kegeluhenna selaku nande si erkiniteken. Secara khusus, i bas pertambahan usia Moria i bas tahun enda genap me 68 tahun. Piga-piga hal si jadi refleksi guna idalanken, e me si pemena. Moria harus meteh kai si jadi fokus kegeluhenna. Segelah la terjang ngukuri doni enda saja, tapi alu pentar banci idalanina kegeluhenna alu tetap geluh si mengandalken Tuhan. Si peduaken, Moria harus ngasup ngataken bujur i bas kerina si jadi pemere Dibata, dingen alu ermeriah ukur guna ndalani kegeluhenna, alu menikmatisa dingen mbagikenca pe man jabuna ras kalak si deban. Keriahen ukur e icidahken alu katawari paksa pe dingen cirem ras siang ayonta. Tentuna, Moria harus ngasup menata hati, la terjeng erjile-jile, ntah pe menata fisik, tapi menata hati dengan kebaikan. Si peteluken, selaku Moria tetap erdahin alu tutus asa gegeh ras kengasupenna. Ndigan makeken waktuna alu mehuli tupung lit kesempaten. Si peempatken, Moria e meherga dingen mehaga labo erkiteken pakenna, ntah pe perhiasenna. Tapi Moria e mega mehaga erkiteken kecerdiken ras kepentarenna. Janari e rehna e mekap arah erkiniteken dingen erkemalangen man Tuhan. Si terakhir, secara organisasi, aminna lit i bas kinierbagen, maka Moria iajuk gelah ersada ukur ras sada pengecapen. Makeken perukuren Kristus i bas berelasi sapih-sapih Moria, ula pakeken ego, keakun, tapi perukuren Kristus min si negu-negu Moria. Guna banci tetap meteruk ukur, tetap dalanken si mehuli, aminna pe la mehuli perbahanen kalak si deban. Kegeluhen Moria tuhu-tuhu min banci jadi saksi nandangi jelma si nterem. Lit sada pantun ibahan kami i jenda, "Wari Minggu ula lupa ku gereja. Baba kerina anggota jabu. Selamat ulang tahun man bandu kerina Moria. Paguhlah kam jadi tiang toto i bas jabundu." Tuhan si masu-masu, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan i bas sermon kami i bas paksa enda. Tuhan si ngajari kami, Tuhan si pengasup kami guna ersikap dingen pe ngangkai kataNdu, guna banci i bas persiapen-persiapen si lakoken kami, guna nehken kataNdu nandangi kerina pepagi ngawan perpulungenNdu. Enda banci ilakoken kami alu mehuli dingen bagi si ngena ateNdu saja. Bujur Bapa, endesken kami pertoton kami enda, reh kami ertoto i bas gelar Tuhan kami, Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin.